Ras David Chikomeni Chilwa woyimira payekha chisankho cha 2025 walengeza kuti akutsiriza kusankha gulu lake la kampeni. Chilwa anayesera kuyima pa chisankho cha 2019 koma analandidwa mwayiwo chifukwa cholephera kukwaniritsa zofunikira, kuphatikizapo kulephera kulipira chindapusa cha 2 miliyoni kwacha komanso kusonkhanitsa masiginecha 10 kuchokera m'maboma osiyanasiyana a dzikoli. Nkhani yomwe adachita ndi mtolankhani wa tsamba lino AMTV Malawi, Chilwa adanena kuti komiti yapangidwa kuti dziyang'anira kampeni yake ndipo mayina a omwe ali mgululi azadziwitsidwa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Adatinso kuti wapanga mgwirizano wamphamvu ndi anthu akumudzi ndipo akukonzekera mwambowu wosonkhetsa ndalama mu Novemba kuti athe kuwonjezera mphamvu pa kampeni yake. Ras David Chikomeni Chilwa wakhala akudziwika bwino ndi malingaliro ake okhudza chamba, omwe nthawi zambiri amalimbikitsa kugwiritsa ntchito chamba mwalamulo ku Malawi. Pa nthawi ya chisankho cha 2019 adadziwika kwambiri chifukwa cha mfundo zake zotsutsana ndi malamulo omwe akukaniza kugwiritsa ntchito chamba. Chilwa anatsindika kuti ngati atayamba kulima chamba mwalamulo, dziko la Malawi likhoza kupeza phindu lalikulu pa zachuma chifukwa cha msika wa chamba pa dziko lonse lapansi, makamaka pogulitsa mankhwala a chamba ndi zinthu zina zomwe zimachokera ku chomerachi. Izi zinamupangitsa kukhala wotchuka pakati pa magulu ena a anthu omwe akuona kuti kugwiritsa ntchito chamba pa zifukwa za umoyo ndi pa zachuma ndi mwayi wabwino wotukula dziko. Komabe malingaliro ake anakumana ndi kutsutsidwa kwakukulu kuchokera kwa ena omwe amaona ngati osayenera komanso akusintha chikhalidwe cha anthu m'njira zoyipa. Ngakhale adalephera kuyima chisankho cha 2019, Ras Chikomeni sanasiye kufalitsa malingaliro ake okhudza kugwiritsa ntchito chamba mwalamulo, ndipo izi zidakali mbali imodzi ya mfundo zake zomwe akulimbikitsa pa kampeni yake yowayimira chisankho cha 2025. Yes, Malawi, are you ready for Rasta President 2025 Boma Independent? Thank you so much, President Azipani. I'm a color compromise. You can't save two masters at once. You can't save a political party and the government at the same time. Ine ndiwa independent. Mukasankha ineyo. Ayamwasankha munthu mbambane. Ndikama kuuzani zambiri ndi imene ndi official page. Enaja, mmaonaja ndi achibwana. Kumano zambiri za ineyo zizituluka pati. Tukupitaku titse kugulaso mpamba komanso Airtel Money uje ni ma account athu oti muzitumizira kukanga chepe pano pati tikufuna tiyambepo ntchito, tikufuna tiyambe kuyamba fundraising ya mashow tikambira kandi pa Central Region kandi ku South mabwera kuno choncho khalani ready ndithu kusupporta president wanu wa Chinyamata yemwe afuna kusintha zinthu zenizeni komanso mwapadera paja mukudziwa zoti mbanje legalization daily pamutu ababa ipapewa ababa yazango khala ife president kumalawi kunoko cannabis tizalima metingalimire kugulisa metingatani kodi tingagulisire osati zimene zikuchitika panopa kumango panga njomba kwe iyayi kumano dziko linofuna ndrama economy yathu forex tilibe choncho tufunika chinthu chimene it can attract ndrama mwachangu within a short period of time. Ndetikaona pambewu zonse pachina chili chonse lo godi zafunika kutenga zinthu zambiri throat kakumbe pamene cannabis ena adzalima, ena kugulisa mageto, ena kugulisa kunja, ena kulima ma plantation. Ifeyo tikhale ni ma plantation osati kumangolima ngati zinthu zoti basi tufuna tingosangalasa wina wake azati votere iyayi. Subsidy ijayo tizayipanga kuti tsopano ikhale empowerment yeniyeni munthu amene wandira zimene zazandira ndithu package yabwino yoti akamachoka pamene popo azichita graduate within 2 years tipase koso mwayi ena choncho Malawi ometi malima sambiri
komanso ena timalima ndi ndalama, sitimagwira kaso mwa timalima ndi ndalama. Azibale athu kumuzi kuja, let's empower them. Yetu ine Ras Chikomeni Chirwa David, fumu yoimba magitara azeze, ndi amene tifuna kuti tsopano 2025 osasankha somo kupusa zimene apa ndi tinabisa kwambiri kudziwa inuyo zimene zikuchitika panopa. Tingatilibe mtsogoleri kuvuta, ndi ambiri amene amafuna kukhala pamwamba kumapita tosha nena kuti tell me how far is it from the bottom. Leadership yambiri sana investesi. This is Africa inoyo ikuyenera kuti ibwerere kuchimake. Pokapoka Africa izabwerere kuchimake, mmenezo zinthu zimayenera kukhalira monga ma Africans, tizakhala kusangalala. Koma osati mmene tili nawo ma leaders amene amachita kope, amakhala ngati amati black man European ine black mask, amene wawa ndi amene sitikuwafuna. Munthu oti kumayankhula chizungu bwino kwambiri kuma background zero iyayi. Mufuna munthu otolo chizungucho amatha koma background azikhaso akutipula ndithu kuti zonse zikhala zikuyenda choncho. Imene ndiye official page. Watch out for more Rastafari. Ndikutha kuona ndithu kuti ayi aina Davido Nyirenda, Samuel Kapota, Jacqueline Ane Kapuka Kapachika, iniyo makwana jina Priska, ndakona ni ule mwana jina Saulos J Banda, iniyo ne makwanira. Blessed love Rastafari. Continue kumakhala pamene popo ndithu muzimva zenu Rastafari. As we go towards 2025, the journey continues, the political journey continues. Selassie, Jah Rastafari.